Bismillahirrahmanirrahim. Makana Muhammad Rasulullah wa khatamun nabiyyin wa kana lahu bi kulli shay'in alima. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Bari berbagai muqaddas syuhara Allahumma salli kami asyhadu ma susrafakum may wisum sifat nur akhir muslimin siyam jazaa syahada mustaqbil syahadat rawayat hasb al-haramain ahli al-shamumi al muslimin jadal hasan al-husain wa ala saklain mamdi qala tawassana bil rahmatil lil alamin. Rasul khatamun nabiyyin Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam उसकी विशाल का रास्ता कबूल करे माता की जन्नत फातिमा की जोहरत रास्ता कबूल करे शहीद शहदा